Vítima na'in-rua ne'ebé kareta eskolta Vise-Ministru Komérsiu Indústria soka iha Ponte Três Comoro, ida lakon ona vida. Domingu semana kotuk iha loron 1 fulan Juñu ne'e, maizumenus tuku 5 ho balun dadeer, akontese asidente tráfegu iha Comoro, área Ponte Três. Kareta ne'ebé kondús husi eskoltu Vise-Ministru MCI halai ho velosidade aas, nune'e soke motorizada rua, hodi rezulta vítima Saturlina Pereira hetan pankada iha parte hirus-matan, Celina da Silva Carmona hetan pankada iha parte ulun, no José Godino hetan tohar iha parte liman karuk. Entre vítima na'in-tolu ne'e, Saturlina Pereira ne'ebé hetan pankada iha parte hirus-matan, médiku sira konsege halo sirurjia hodi hasai raan fo'er, maibé iha kinta tuku 2 madrugada ne'e, vítima Saturlina Pereira hakotu ona iis iha Hospital Nasionál. Ho akontesimentu ne'e, família husu ba PNTL atu prosesa membru polísia ne'ebé soke vítima hodi responsabiliza ba nia aktu. Ida matebian, nia mak lori motór, no tula nia alin ne'ebé mak agora sei baixa hela iha. Ida ne'ebé mak tau farda ICS, ne'e tula husi uma, atu sai mai hatún nia iha agrikultura nia oin, bemo 010, hodi nia atu mai estájiu iha Bidau, iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ne'e mak to'o iha ponte ne'e, hodi hetan dezastre ne'ebé mak ita-nia maluk eskoltu husi Vise-Ministru Komérsiu Indústria, Señór Jerry, ne'ebé mak derrepente soke iis kotuk, maibé ida-ne'e hanesan dezastre ida, husi ami família, nafatin kolabora ho, ne'e, maske nia la iha ne'e mós, nia maluk, kolega polísia hanesan CSP web, ne'ebé mak mai kolabora ho ami durante loron tolu ne'ebé mak iha ospitál, to'o ohin dadeer-saan madrugada, tuku 2 ho balu, nia hakotu iis. Ne'ebé família nafatin korajen, buat ne'ebé mak liu, liu ona. Nia ne'ebé mak hanesan ema soke ona ka, nia nafatin prosesa nia tuir lei. Vítima Saturlina Pereira Hassan, ho idade 27, iha oan na'in-tolu husi munisípiu Bobonaro. Daudaun ne'e vítima Celina da Silva Carmona sei hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál, tanba hetan pankada iha parte ulun no ain. Aleinde ne'e, vítima José Godino ne'ebé hetan tohar iha parte liman karuk, alta no fila ona ba uma. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.